أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Шуна хаьий, хӀай лераме бусулба вежарий, хьалха заманашкахь Делан некъахь харжарехь нах муха хилла? Сахьабаш муха хилла? Уьш хиллера уггар лакхара хьекъал долуш. Уьш болий дера, уггар лакхара хьекъал долуш. ХӀара дуьненан мах хӀумма йоцу ма хетта, ялсамане дӀагӀоьртинарш бара уьш. Ялсаман хьалха хӀара дуьне хӀумма йоцу дера, хӀокху дуьненан хьакъ долу мах хадийнарш бара уьш. رضي الله عنهم. ХӀа, шуна дийций вай, хӀай лераме бусулба вежарий, хӀай лераме бусулба йижарий, СаӀд бин Аби Ваккъас, Дела реза хила цунна, элчан сахьаби. Цо Къадисия, цигахь гӀазотехь толам баьккхинчу хенахь, оцу Хасрой, Фарси, Перси паччахь хир волуш волу Хасрой гӀали чу уьш бевллачу хенахь, цу чохь йолуш йолу гӀонца Ӏамр бин Мукъаррине, оцу СаӀд бин Аби Ваккъас Ӏамр бин Мукъаррин олуш волу сахьабичуьнга омра дина, бусулбачу нахана оцу юккъера, оцу Иван чу мел йолчу къасрачун гӀали чохь мел йолуш йолу хӀума хьаэций, кхин оха дакъа бусулбачу нехан байтулмал чу дӀа а яхьийтий, йисина диъ дакъа Делан некъахь къахьегна долу муджахӀидаш дӀасаекъа аьлла, СаӀд бин Аби Ваккъас омра динчу хенахь Ӏамр бин Мукъарринега. Уьш хьагулъеш бохкуш бара Делан некъахь къахьоьгу Делан луьйнаш. Цу чохь йолу гӀонцанаш, Хасрой гӀали чохь йолуш йолу гӀонцанаш дешех. Цу чохь доцуш хӀума дацара. Дешех, декех дуьзина яккхий хир йолу кхабанаш, цу чохь дуьзина маса, дешех, бриллианташ, ша мел долуш долу хӀума эзар шерашкахь Хасрой паччахьаша гулдина долуш долу даьхнаш. Цу чохь даккхий тӀорхуш дара, дуьззина хьадира, чохь дешеш, жовхӀарш, мехала тӀулгаш долуш. Цу чохь тамашийна, адам бӀаьрга тӀекхиъна боцуш, тамашийна белхаш дара цу чохь. ХӀокху дуьнен чу адамо куьйго мел йина, адамийн бӀаьрга тӀе мел кхиъна долу рицкъанаш дара цу чохь. Эзар шерашкахь Хасрой шайн дайшкахула дуьйна паччахьаш вовшех гулдеш, чу гулдина долуш дешех, дешеш дара уьш. Цу чохь дара церан паччахьаш, церан вара дайш, церан дукха-дукха лакха эзар шерашкахь паччахьаш лелийна долу, церан дайшка лелийна тарраш. Царна хьалха гора эгийначу паччахьийн коьртара хьадаьхна таж-куйнаш, массо а мухӀарш, ша мел долу хӀума тӀекӀалдиллина дешех юьзина чоьнаш яра уьш, уьш хьагулъеш бохкуш болуш. Цхьа Делан лом, ченаш вуьзна а волуш, юьхь тӀехь кӀац йолуш йиллина ченан кӀац. Цхьа дуккха хир долуш долу, цхьа онда хир долуш долу доккха ши лега хьа а лаьцна, инзаре йоккха кхаба йохьуш, шина куьйга халла йохьуш кхаба йолуш, цхьа къонах веара шаьш доккха чу боху сахьабаш. И къонах чу ваьллачу хенахь цуьнан карахь йолуш йолу онда йоккха кхаба, шаьш цу тӀера негӀар хьалаайбинчу хенахь шайн бӀаьргаш Ӏадийнера цецна. СубхьаналлахӀ, цу чохь дерг аьлла. Сахьабаш цецбевлла цу чохь долуш долу маса гича шайна, маса, яъни бриллианташ, алмазаш. Цу чохь долу тӀулгаш, мехала шайна гинчу хенахь, и йоккха кхаба юьззина йохьуш, цхьа къонах, цхьа Делан лом чу деара. Шаьш цунна го бира, субхьаналлахӀ. ХӀокху Иван чохь, хӀокху гӀали чохь мел долу дешел а дукха-дукха хӀокху чохь долу рицкъ, яъни чу тӀулгаш, мехала долуш. ХӀокху чуьра цхьа тӀулг хьаэцча, боху сахьабаш, оцу чуьра цхьа бриллиант, цхьа алмаз хьаэцча, валлахӀи, шайн карахь мел йолу гӀонцанал дукха беза ма хуьлу. Оццул деза хир долу, даккхий караташкахь боккха мел хуьлу ма хуьлу бриллиант деза. Яъни жимачул а иттаза сов хуьлу жима боккха бриллиант. Цуьнан караташ дукха хиларе хьаьжжина, хӀунда аьлча арахь Ӏохкуш долу тӀулгаш санна уьш доцу дела. Иза царна карийна долуш долу, цо хьадеана долуш долу. И кхаба шайн негӀар хьалаайбинчу хенахь, цу чохь даккхий-даккхий алмазаш, массо а кепара бес-бесара мехала тӀулгаш шайна гинчу хенахь, Ӏадийна цецдевлла долуш, шаьш элира цуьнга: «ХӀай лераме къонах, хӀай шайн лераме бусулба ваша, хӀара тамашийна хир долу дуррах, жовхӀаршах, мехала тӀулгех дуьзна долуш долу хӀара кхаба, хӀара мичара яьлла хьуна?» Цо элира: «ХӀокху-хӀокху меттехь, эццахь меттехь яьккхина ю ша, эццахь карийна ю шена хӀара». Вукхара элира: «Хьайна хьан мел эца воллу хьо кху тӀера?» Яъни бусулбачу нахана мел яла воллу хьо боху санна. Оцу къонахчо бохура: «هداكم الله», Дала нисдойла шу, шен вежарий. «والله إن هذا لحق». Ша хьаеана йолуш йолу хӀара кхаба, элира цо, валлахӀи, АллахӀ дуй бен цо. «وجميع ما ملكته ملوك فارس». ХӀокху фарсаш, персаш даиман шаьш пачхьалкх кхоьллинчу эзар шарашкахь, хӀокху эзар шарахь шайн лаьтташ йолу пачхьалкх чохь церан мел хилла волу паччахьийн мел хилла долуш долу даьхни а, хӀокху кхаби чохь мел дерг а, хӀокху фурсийн мел хилла болу паччахьий хӀокху дуьнен тӀехь, цара мел яьккхинчу меттиг латте даьхни цара хьагулдича, لا يعدل عندي قلامة ظفر, шен маӀара чӀуьйриг меха ма дацара иза. Бусулба стагана, бусулбачу нахана вежараш, бусулбачу нахана, бусулбанийн берашна, байшна, хӀара дӀадекъа ша хьадаьӀна ца хиллехьара, хӀара хӀокху, валлахӀи, аьлла дуй биира цо. АллахӀах дуй ма бу ша, АллахӀ къематде дӀахӀоттор ма дара, ша хӀокхунах куьг ца Ӏоттуш. Ша хӀума оьцур яц кху тӀера. Цхьа тӀулг оьцур бац ша кху тӀера. ХӀаъ, вайна хаьа, цуьнан хьакъ дуй иза. Яъни, цуьнан бакъо юй и хьаэца. Пхи оагӀув дӀаделлачахьа оцу чуьра хьаэца. Пхи оагӀув дӀаделлачахьа диснарг шен Делан некъахь харжъеш, шена луъучу хӀуманна дохка а ду, шена лаахь ваха а, цуьнан ахча ду-кх иза. Амма уьш Делан некъахь харжъярехь муха бара? СубхьаналлахӀ! Оццул йоккха йолуш йолу кхабичул тӀулгаш цхьа а хьа ца оьцуш боху оцу къонахчо. ВаллахӀи, къематде хӀоттор ма дара Дала, ша оцунах куьг ца Ӏоттуш, бусулбачу нахана хӀара дӀадалий бай ша хьадеана дац. Бусулбачу нахана дӀадала деза аьлла, и ниятций бай ша кхунах куьг Ӏоьттина ма дац, и ойла шен ца хиллехьара Дала къематде хӀоттор дара шуна, ша хӀокху кхабанах куьг ца Ӏоттуш. ХӀара кху чохь мел дерг, фарзаш мел долу динарг а маӀара меха дац шуна. Цара элира цуьнга: «ХӀай къонах, хьо мила ву?» «Хьо мила ву?» ала хьан. Хьайн цӀе яккхахь, Дала лераме войла хьо аьлча. «لا والله لا أخبركم». ХӀан-хӀа, АллахӀ чӀагӀо йо ша, эр дац ша шуьга мила ву. Амиро элира: «МуьтӀахь хила ша бохучун, хир вац ша, харцонна муьтӀахь», элира цо. Ша хӀунда олуш ду шуна? Шен цӀе а яккхийтина, ша нахе вицийта дохкуш, шена баркаллаш бахийташ, хьенех и ма дира, шуьгара ша хӀума лууш вац. Нахера ша хӀума лууш вац. АллахӀана гина ша динарг. ХӀара ша АллахӀ дуьхьа деана ду. ХӀара бусулбачу нахе дӀакхачийша, хӀара дӀалойша бусулбачу нехан байтул-мал чу, бо бераш, къечу нахе, мискачу бусулбачу нахе. Аьлла, Делан лоьмо мохь туьйхира цара. Ша АллахӀ чӀагӀо ма йо, цкъа а эр ма дац ша шуьга мила ву. Охьа а йиллина, пуъ а тоьхна дӀавахара иза. Амиро тӀаьхьавахийтира цуьнан стаг, хьовсал и мила ву аьлла. И къонах шена лаьа Дела шен дуьхьа. И шен ваша вовза лаьа шена, мила ву хьовсал иза. ТӀаьхьавахийтира. ТӀаьхьалелаш, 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 цхьана базар юккъе кхаьчна. Цу юккъехь шен накъост тӀехь кхетта, и цаьрца къамел деш, тӀаьхьавахийтина волуш вара. Хьадалча, лаьттина, и царна юкъара дӀа а валийтина, юха цуьнан накъост тӀе а вахана, цо хаьттира: «ХӀай нах, и къонах мила вара?» аьлла. И вовза лууш вара ша. Цара цецбевлла элира: «СубхьаналлахӀ, и ца вевза хьуна?» Ӏамир, ца вевза хьуна? Ӏамир бин Ӏабдиллахь ат-Тамими ву-кх иза. Ӏамир ат-Тамими ву-кх иза, хьуна хӀунда ца вевза иза? ЗахӀидул Басра олуш йолчу гӀали чуьра дуьне дӀатесна Делан лом ду-кх иза, Ӏамир аьлла цара аьлча, и юха а деана, и къамел амирна тӀекхачийра цо. Оцу тӀаьхьалеллачо, цо элира: «ХӀай бусулбачу нехан хьалхаваьлла амир, Ӏамир бин Ӏабдиллахь Тамими ву боху цара иза». Иштта терахь юкъахь йевзира цуьнан цӀе. АллахӀ Дала цо мел къайлаяьккхина хьулйичи, цуьнан цӀе вайна йовзийтира, Далла лиира и вайна вовза. ХӀунда? Цо хьегна долуш долчу хӀуманца, радияллаху Ӏанху, Дела реза хуьлийла цунна, табиӀинаш хилла волуш вара. Ӏамиру Тамими ву иза, рахьимахуллахӀ, Дала къинхетам бойла цунах. Церан хиллера Делан некъахь харжар иштта чӀогӀа. Церан хиллера хӀара дуьненан мел долуш долу мехала долу хӀума карадеъча, Делан некъахь харжъеш, мархий баттахь чохь хиллера, къаьсттина харжарехь чӀогӀа. Хьай лераме бусулба вежарий, хьай лераме бусулба йижарий, вай оццул чӀогӀа церан ийман лакхалле ца кхаьччи, кӀеззиг долу хӀума делчи, Дала хьайн мел хуьлуьйтуш ву хӀокху баттахь чохь, къаьсттина элча, Ӏалайхиссалату вассалам, мархий баттахь чохь, къаьсттина мархий баттахь чохь сов тӀех хиллера иза харжарехь. Цундела, хьай лераме бусулба вежарий, хӀуъа хилий, шайн ницкъ ма кхоччу Делан некъахь харжа хьовса, хӀокху мархий баттахь чохь къаьсттина чӀогӀа. Лекха волчу Дала цунах шуна гечдойла. Дала шен ниӀмате ялсаманеш лойла вайн. Дала вайгара шен вай кӀеззиг еш йолу Ӏамал шен къинхетамца къобалдина шен ниӀмате ялсаманеш лойла вайн. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.